Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa vanene syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũete ithokoo mbũmbanonĩ sya siasa, ĩtambya yĩla waweta yĩendee kwĩkĩa mũisyo mũuo wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aineenea ndambũkanĩ ya maendeeo wodinĩ ya Kangundo ya ĩũlũ, Ngavana Wavinya nĩwakũlya amũika kũeka kũtũmĩka naĩ, ayenda President William Ruto kwĩkĩĩthya kana nĩwamina syĩko isu sya ũsangĩlĩ na ateti ala meũvangĩthya nduuthĩ isu kwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Kangundo. Mwandu Wavinya Ndeti aineena kĩsionĩ kya Kangundo aweta kana no nginya atongoi ma kĩũteti mevathane na mĩtuo ya ũtũmĩa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Eweta kana kĩndũ kĩĩ kĩendee na ũvĩngĩĩsa mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ ethĩwa nĩkĩkũendeea twelekele ũsakũani mũnene, nĩkĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ta ũtandĩthya na kũlũngya andũ ala maendee na ũtandĩthya vaa Kenya. The politicians are also giving the security team a very hard task na kazi mingi. Watu wanaenda wanapanga goons, goons wakuja kuharibu mikutano. Mpaka hata magari ya watu inachomwa, watu karibu wauawe. Hiyo maneno ya goons hatutaki Kenya. Tunaenda wakati wa siasa. Kenya iko na wawekezaji wengi, wamefungua mafactory zao na nini na kampani zao hapa kutoka nje. Sasa sisi tukianza kupatiana instability, hata investors wanaogopa kuja Kenya. Hii Kenya inaenda wapi? Aendeea na ũweta atongoi mena watho wa kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo vate ũtũmĩa amũika kana ene nthĩ naĩ, na ĩngĩ atongoi kũĩkĩĩthya kana isio ila matongoesye nĩmatia syĩ mbaĩlu ite na thĩna ona ũmwe ĩtina wa kũmina ũtongoi woo. Viongozi wanakuja wanaenda, na ule kiongozi yuko awache Kenya ikiwa salama. Tunaelewana? Kutoka MCA mpaka president, all of us, we serve terms, si ndio? Term yako ikiisha, mahali ulikuwa unafanya kazi, umepaacha pakiwa salama, ama umewacha nchi kama umeharibu, ama umewacha county kama umeharibu, ama umeacha ward kama umeharibu? Vijana wetu, msikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu hata mkiuawa, mazishi yenyu hawatakuja, hawawajui. O ta ũu nĩwaweta kana nũkũendeea na ĩkĩĩthya kana kaunti ya Masakũ nĩyakwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, aikany'a ateti ala meona ta vena masindano ma maũndũ ma maendeeo katĩ wake na silikalĩ ya katĩ. Politicians wengine hapa wanafikiria Wavinya ako na competition na wao kwa miradi ya national government. Nawaambiaje, national government ikifanya miradi hapa, inafanyia watu wa Machakos. Na wakifanyia, lazima hata mimi kama gavana wa Machakos niangalie hiyo mradi kama imefanywa vizuri. Kwa sababu hiyo mradi inafanyiwa watu wa nani? Mwenye watu wa Machakos ni nani? Ũneeni ũyũ waendany'a na wa mũnini wa ngavana ũla wakosoa silikalĩ ya katĩ kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo, mũno mũno kũselesya ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũko katĩ wa mathĩna angĩ ala silikalĩ ĩteanĩsye. Hii serikali tangu ingie imeleta so many policies ambazo zinaanguka. Wanaanza policy number one walileta ni Hustlers Fund. Today's Hustlers Fund iko wapi? Ilikwisha. Ilianguka, haikuanguka? Wakasema wanafanya mageuzi, ile ilikuwa NHIF. Nia yao ilikuwa kukula hiyo pesa ile ya wagonjwa ilikuwa huko. Wakakula yote. Leo ndio hiyo, haifanyii wananchi kazi. Gavana Wavinya ananunua madawa, watu wanakuja hospitali, lakini mgonjwa akiwa pale anaona kama SHA inafanya kazi. Lakini sisi kama counties tukituma hizo bills Nairobi, hawalipi. Hiyo imecollapse pia, inaenda kucollapse. Wameleta maneno mengine, wakasema sijui cooking gas itaenda chini. Sasa mwishowe tumeona wanapeana kule Ol Kalou. Sijui kama ilikuwa ile ya bei ya chini ama ilikuwa gani. Sasa wanasema the next students bunch, wale wanachukuliwa university, itakuwa bure. A tree climber begins from the bottom, not at the top. Mimi naomba hii serikali ya Kenya Kwanza, tafadhali tuanze kuclimb mti kutoka chini. Tuache hii maneno ya kusema ya juu, kwa sababu hiyo ni porojo, ndio nyinyi wananchi muandaliwe, mdanganywe, ndio mpigie hii serikali kura iendelee kutupelekea kodi juu na pesa ile shimo inaingia hatuioni. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.